Kumbay, mi nombre está Zoraida Molina Arendel. Salmo 119, 21 e 22. Boa palavra, Senhor, tá alimento para nos coração. Chonan grande tá me traz sem motivo. Mi coração tá respeitar boa palavra. Me tá gosta boa palavra, mas tanto que ora hanha tesouro. Me tá odia e detestar falsidade. Mas me tá estima boa lei. Me tá alababo 7 pa dia, pa bo precepto ng justo. Es nang kustimabo lei ng timpas grande, no ti obstáculo pa nang. Senhor, mi ta engela bo salvação. Lo que bo manda, mi ta hasi. Mi coração que sigue bo juicio nang. Mi ta estima nang masya. Mi ta guarda bo decreto e juicio nang. Bo sa tu lo que mi ta hasi. Lagami grito, Senhor, llega te dembo presencia. Abre mi mente, sea fiel, na bomes palavra. Hasi pa mi súplica por llega te dembo presencia. Abo, salvami, sea fiel na bomes promesa. Ku alabanza por brota foi mi lepnang. Bonta sinyami bolei nang, mare mi boca por canta bo alabanza. Pa sobra turbo mandamento ng tahusto. Lagabo mang para kla pa yudami, como mas koe bo precepto nang. Mita angelabo salvación, o Señor, bo lei ta mi encanto. Mi alma viva pa por canta bo alabanza. Lagabo ordo nang yudami. Misa dualo, carne qua perde. Busca bo sirviente. No, mi no alubida o mandamento não.